Israel fa te chuan Hashem pathian an ngai em thina rampona nodara anomna ta hroi khom thoi turin an be sei reng thin Tehillim membet Sam samli panina ta hroi tu tan maskil korak afapate lapua sakhi luite tuitsa kha athuam ho manghian o pathian kanon hinang ma chakin athuam ho mani kanon hi pathian chakin pathianung chakin atui halani entika nge pathian ma kalo kalanga kailan veang kamit tu hi achuna zanin ka chaw anita a nileng zakin khoya nge pathian chule tin melo zo chen tamai heng te ka hria chaw chang chuam kanun hi kema chunga ka bun ro khok thinani pathian in panami puizenga ka kalve thin lai te kha limbe lom ta chunga fakna hla ka sakdol do lai te mi pui tam takin kan lom mup thin lai te kha o kanun na nga ngai kun reng ya ngai ka chungrela hiani boini pathian beisero a mela chandam na wang chuan ane na lom to soina tur kala nei cheu dona sin o ka pathian kanun na hi ka chunga angui roiranga yarden ramle hermon tlanga changte bisar tlanga changte a ka thia jang che awangin tuithuk tak chu awa itui konga luang re dur te itui phone in sokle phul bul te chuan min chim pilta a chuna te chuan a shemin angile na chu thua pe anga zana po ama afakna hla chuan minom puyang chu kanuna pathian ne na ka tung trana ani si a pathian kalung puina na chuan enga nge min thehil tak le ka bel ma te min do dana wang mai nga nge kalung ngai bi kang le tin kala soyang karu a chem teluzum omang main ka bel ma te chuan min soi sa thina khoya nge I pathian le min lo tinileng thin o kanuna enga ngai kun reng enga nge ka chungrela hiane boy thin ni pathian be sero ane na lom to soina tur kala nei cheu do na sin ka mel ti dam tu le ka pathian ani tat si a